Мэйиини эрчийии, муус ылыыта Эһэм, аҕам уонна мин күөлбүтүгэр киирэммит, анньыыбытын ыламмыт, мууһу көйөн бардыбыт. Тордуоҕунан тардаммыт, мууһу соһон таһааран, массыынаҕа тиэнэммит, дьиэбит диэки бардыбыт. Муҥха Быйыл кыһын саҥардыы, муҥха диэҥҥэ сырыттым. Элбэх буолан мустаммыт, алгыс этэн көрдөһөн, ойбоннору алларан муҥхабытын түһэрдибит. Аргыый тардан таһааран, собо бөҕө ыламмыт, бары тэҥҥэ үллэстэн, үөрэн-көтөн астынан дьиэбит диэки бардыбыт. Доҕордуулар Олус эйэлээх доҕоттор, күнү быһа оонньууллар, мээчик сырсан сүүрэллэр, биэлик тэбэн тахсаллар, арыт лыаҕы сырсаллар Онтон тыаҕа ойоллор, сөтүөлээн умсан ылаллар, киэһэ биирдэ дьиэлииллэр.